מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ע"ב עמוד א'. כדי צו קענען קלאר פארשטיין די גמרא, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. מען גייט דא ארומרעדן דעם נושא פון טעה בדבר מצוה. א מענטש איז זיך עוסק מיט א דבר מצוה, אבער מאכט א טעות, און אין אמת'ן אריין וואס ער טוט איז בכלל נישט קיין מצוה. לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. לאמיר זאגן שבת. אונז אונז ווייסן ווען מען קומט צו שבת דו מאכסט א זאך וואס איז במזיד ביסטו עובר אויף א איסור, איז דא א איסור סקילה, כרת, אויף דעם נישטא וואס צו רעדן אין דעם רעדט מען נישט יעצט. דא רעדט מען איינער וואס איז געווען א שוגג, בטעות האט ער געמאכט אן עבירה. איז ביז יעצט ווייסן אונז פשוט, איינער וואס איז בשוגג איז חייב חטאת. יעצט איז דא אמאל א פאל וואס איינער איז טועה בדבר מצוה, ער איז טאקע א שוגג, אבער מיט דעם שוגג למעשה האט ער געטון א מצוה, ער האט מקיים געווען א מצוה מיט דעם איסור וואס ער האט געטון. די שאלה איז אויף דעם, ווייטער בין איך מחיוב צו ברענגען א קרבן חטאת, אדער ניין אין אזא פאל ביסט נישט מחיוב צו ברענגען א קרבן חטאת. איז לאמיר עס אביסל מער צוטיילן, האבן דא דריי שלבים. ס'דא א איד וואס ער האט פשוט, ער ווייסט נישט, ער האט געטון א איסור, ער האט געמיינט ס'איז מותר, און מיט דעם האט ער עובר געווען אן עבירה. דאס הייסט, ער האט מחלל שבת געווען בשוגג, ולא עשה מצוה, די result פון דעם וואס ער האט געטון איז נישט קיין מצוה, ס'איז גארנישט. דאס איז קלאר אזא מענטש איז א געהעריגע שוגג און איז חייב חטאת. דעמאלטס איז דא איינער וואס איז מחלל שבת בשוגג, פון זיין מעשה וואס ער טוט קומט אויס אז ער האט יעצט געטון א מצוה, נאר מען expect פון אזא מענטש, דו וואלטסט געדארפט וויסן אז וואס דו האסט געטון, אפילו די end result איז א מצוה, אבער דו וואלטסט געדארפט וויסן אז וואס דו טוסט איז א איסור. און אויף אזא פאל קוק איך אן ווי א געהעריגע שוגג, און ווייטער איז מחיוב בחטאת. די דריטע פאל איז ווען א מענטש איז מחלל שבת בשוגג, און דורך דעם וואס ער איז מתעסק אין א מצוה, האט ער טאקע געטון א מצוה, נאר די מצוה וואס ער האט געטון איז געקומען דורך דעם וואס ער האט עובר געווען אן איסור. אויף דעם איז יעצט די שאלה, וויבאלד דער איד, איך קען אים נישט expect ן ער זאל וויסן וואס ער טוט איז פאלש, און למעשה די end result איז דאך געווען אז ער האט מקיים געווען א מצוה, אויף דעם האב איך א שאלה, הייסט דאס טעה ועשה מצוה, און פאר דעם זאג איך אין אזא פאל זאג איך רבי איד דו ביסט פטור פון ברענגען א חטאת, אדער ניין אפילו אין אזא פאל זאג איך דו ביסט מחיוב, האסט עובר געווען, האסט מחלל שבת געווען, ס'איז זייער שיין און וואויל אז למעשה איז ארויסגעקומען פון דיין מעשה א מצוה, אבער האסט געטון א איסור, האסט מחלל שבת געווען, ס'איז געווען בשוגג, אויב אזוי ביסטו חייב חטאת. איז רבי אליעזר געהאלטן, טעה בדבר מצוה איז די הלכה איז ביסט חייב צו ברענגען א קרבן חטאת. נישט קיין חילוק צו דו האסט יא מקיים געווען א מצוה דערפון, האסט נישט מקיים געווען א מצוה דערפון, האסט למעשה עובר געווען, דארפסטו ברענגען א חטאת. רבי יהושע האט געזאגט ניין, רבי יהושע זאגט, וויבאלד דו ביסט געווען עוסק במצוה, דו האסט דיך געמאכט א טעות, דו ביסט געווען א שוגג, און למעשה פון דיין פעולה איז ארויסגעקומען א מצוה, און איך קען נישט expect ן אז דו וואלטסט געדארפט וויסן בעסער, דאס הייסט איך פארשטיי אז די טעות איז א genuine טעות, און איך קען נישט expect ן אז דו האסט געוואוסט אז דאס איז באמת אסור, אין אזא פאל זאגט רבי יהושע אז ס'איז פטור דארפסט נישט ברענגען קיין חטאת. איז מיט דעם לאמיר אנהייבן די משנה דף ע"א עמוד ב', לאמיר אנהייבן די משנה, זאגט די משנה אזוי, הפסח ששחטו שלא לשמו בשבת, וואס איז, א מענטש האט געהאט א קרבן פסח וואס ער האט עס גע'שחט'ן שלא לשמו, ער האט עס גע'שחט'ן לשם שלמים, ער נעמט א קרבן פסח, ער גייט אריין און זאגט ווייסט וואס, איך ווייס דאס איז טאקע א קרבן פסח, איך וויל דאס ברענגען אלס קרבן שלמים, יעצט אזוי ווי מיין קרבן פסח מעג איך ברענגען, מסתמא דאס מעג איך אויכעט ברענגען, פארוואס זאל איך נישט מעגן, ס'איז דאך א קרבן פסח, איך מאך עס יעצט צו א שלמים, א שלמים, קרבן פסח מעג איך ברענגען, איז דאס מסתמא מעג איך אויכעט ברענגען, דאס הייסט ער געמיינט אז די שלמים מעג ער יעצט גיין ברענגען, אויף דעם זאגט די משנה חייב עליו חטאת, ביסטו חייב א חטאת, פארוואס? ווייל לאמיר מאכן דעם חשבון. הייסט ער א טועה בדבר מצוה? אויף דעם זאגט די משנה ניין, פארוואס? ווייל דער פסח וואס דו האסט געמאכט לשם שלמים, האבן מיר שוין געלערנט אין די גמרא פריער, אז א מענטש וואס נעמט א פסח און ער מאכט עס לשם שלמים איז די גאנצע קרבן גארנישט ווערט, מען דארף עס ארויסווארפן. עס קומט אויס אז דו האסט אפילו נישט מקיים געווען א מצוה. ווערסט נישט אנגערופן א טועה בדבר מצוה. טועה בדבר מצוה מיינט אז די end result איז ארויסגעקומען אז דו האסט געמאכט א מצוה. אבער דא דיין end result נישט געווען אז דו האסט געמאכט א מצוה, ס'איז דאך גארנישט אויסגעקומען דערפון. אז ס'איז גארנישט אויסגעקומען דערפון, אויב אזוי זאג איך דו ביסט חייב, דארפסט ברענגען א קרבן חטאת. דאס איז דער ערשטער פאל פון די משנה. יעצט ושאר כל הזבחים ששחטן לשם פסח, וואס איז טאמער כ'האב סתם א זבח, איך האב א שלמים וואס דרייט זיך ביי מיר, יעצט האב איך גענומען דעם שלמים און איך גיי עס שעכטן לשם פסח, דאס הייסט, איך האב בכוונה, איך דארף דאך היינט ברענגען, ס'איז ערב פסח, ס'איז שבת, איך דארף ברענגען היינט קרבן פסח. גייט ער אריין אין זיין שטאל, און ער נעמט דארטן א שלמים און ער זאגט דאס זאל זיין מיין קרבן פסח. יעצט אונז ווייסן, א מענטש וואס נעמט א שלמים, ער שעכט עס לקרבן פסח, באקומסט נישט קיין דין ווי א קרבן פסח, אבער ווי א קרבן שלמים איז עס יא, דאס הייסט עפעס א מצוה, עפעס א קרבן איז ער יא מקיים דא. איז יעצט די שאלה איז אזוי, ווען ער גייט אריין און ער נעמט א שלמים און ער שעכט עס לשם קרבן פסח, און ווייטער ער מיינט, בשוגג האט ער געמיינט אז דאס איז א זאך וואס איך מעג טון. איז זאגט די משנה אזוי, אם אינן ראויין חייב, אויב אז די בהמה וואס דו האסט יעצט גענומען איז אינן ראויין, ווייל ס'איז העכער ווי א יאר אלט לאמיר זאגן, אדער ס'איז א זכר, ס'איז א נקבה נישט קיין זכר, דאס הייסט, דאס איז א בהמה וואס דו האסט גענומען וואס קען נישט זיין אלס קרבן פסח, אויב אזוי, אפילו דו האסט מקיים געווען די מצוות שלמים, ווען דו האסט גענומען א שלמים, דו האסט עס גע'שחט'ן לשם קרבן פסח, די מצוות שלמים האסטו, אבער היות דו ווייסט דאך זייער גוט אז א בהמה העכער א יאר קען איך נישט נוצן פאר קרבן פסח, און דו פרובירסט דאך יעצט צו גיין ברענגען א קרבן פסח, זאג איך ר' איד, אין הכי נמי דו ביסט א שוגג, אין הכי נמי דו האסט געוואלט מאכן א מצוה, אבער דו ווייסט זייער גוט, דו האסט דאך געוואלט מאכן א קרבן פסח. יעדער איינער ווייסט אז א קרבן פסח קען איך נישט ברענגען פון א בהמה וואס איז העכער א יאר אלט. אויב אזוי וואס פאלט דיך איין בכלל צו ברענגען אזא קרבן? קוק איך דיך נישט אן ווי א טועה בדבר מצוה און דו ביסט אינגאנצן אומשולדיג. דו ביסט יא שולדיג, ווייל דו ווייסט אז אזא בהמה קען איך נישט ברענגען אלס קרבן פסח. און דיין כוונה איז דאך וואס דו ווילסט טון, ווילסט פרובירן צו ברענגען א קרבן פסח. אויב אזוי זאג איך ס'איז גארנישט ווערד דיין גאנצע קרבן. אבער ואם ראויין הן, זאגט די משנה ווייטער, אבער אויב די קרבן דו האסט דיך אויסגעזוכט, האסט גענומען א שלמים פון דיין שטאל, און דאס האסטו יעצט געברענגט אלס קרבן פסח, און ס'איז טאקע ראוי, ס'איז ווייניגער ווי א יאר אלט, ס'איז א זכר, ס'איז א צאן, ס'האט אלע מעלות, ס'קען באמת זיין א קרבן פסח. נאר דו ווייסט נישט אז מ'קען נישט מאכן פון א שלמים צו א קרבן פסח, נאר ס'בלייבט א שלמים איינמאל מ'שעכט עס. קומט דאך אויס אז דער איד אין זיין כוונה גייט יעצט שעכטן א קרבן פסח, א כשר אלעס איז פיין און וואויל, די איינציגסטע טעות וואס ער האט איז אז ער כאפט נישט אז ער האט דא א שלמים וואס ער פרובירט צו מאכן א צו א קרבן פסח. אויף דעם זאגט די משנה עס איז א מחלוקת, ר' אליעזר מחייב חטאת, ר' אליעזר זאגט דו ביסט חייב חטאת, ווייל למעשה אפילו דו ביסט טועה בדבר מצוה, און דו האסט באמת די כוונה צו מאכן א מצוה, און דו האסט נישט קיין שום סיבה פארוואס דו זאלסט זאגן אז דאס איז נישט קיין קרבן פסח, ווייל ס'איז אלעס פיין און וואויל, אלעס איז כשר, ס'איז גענוג אלט, ס'איז א זכר, ס'איז א צאן, נישט קיין שום פראבלעם, אבער נאך אלץ, האלט ר' אליעזר, טועה בדבר מצוה איז חייב, ער איז א שוגג, ביסט א מחלל שבת, איך קען נישט ברענגען א שלמים אויף א שבת, אויב אזוי באקומסטו א חיוב, זאלסט דארפסט ברענגען יעצט א קרבן חטאת. מה שאין כן ורבי יהושע פוטר, רבי יהושע זאגט ניין דו ביסט פטור, פארוואס? ווייל דו ביסט א געהעריגער טועה בדבר מצוה, דאס מיינט איינער וואס איז טועה בדבר מצוה, ס'איז נישט דא א בעסערע example ווי דיך, דו ביסט דער וואס דו האסט געוואלט ברענגען א זאך, דו האסט עס געטון בשוגג, דו האסט טאקע מקיים געווען א מצוה, איך קען דיך נישט expect ן דו זאלסט וויסן בעסער פון דאס, אויב אזוי זאג איך, ביסט א טועה בדבר מצוה, אפילו דו האסט עובר געווען דו האסט מחלל שבת געווען, אבער דו ביסט פטור פון ברענגען א קרבן חטאת. פרעגט די משנה אזוי, זאגט די משנה אזוי, אמר רבי אליעזר, זאגט רבי אליעזר צו רבי יהושע און ער פרעגט אים אזוי, ומה אם הפסח שהוא מותר לשמו, דו זעסט דאך א קרבן פסח, וואס באמת איז קולא, אז איך מעג עס היינט גיין מקריב זיין מיין קרבן פסח, נאך אלץ האט עס א חומרא אין זיך, אז כששינה את שמו, חייב, אז דו העסט נעמען דעם קרבן פסח און עסט עס משנה זיין צו א קרבן שלמים, ביסטו חייב צו ברענגען א חטאת, דאס איז די ערשטע פאל פון די משנה. אויב אזוי, מה דאך די פסח וואס איז קל, האט א חומרא אויף זיך, אז אויב דו גייסט עס איבערטוישן צו א קרבן פסח, ביסטו חייב חטאת. אויב אזוי זבחים שהן אסורים לשמן, די זבח וואס איך מעג נישט היינט גיין שעכטן א שלמים, ס'איז ערב פסח, ס'איז שבת, מעג איך נישט היינט גיין שעכטן דעם זבח? איז אוודאי כששינה את שמן, אינו דין שיהיה חייב, איז דער חמור, איז אוודאי האט ער אויף זיך אויך די חומרא אז אויב ביסטו געגאנגען עס אויסטוישן און אויף דעם האסטו מחלל שבת געווען, אוודאי דארפסטו ברענגען א חטאת. פרעגט רבי אליעזר צו רבי יהושע, ווי אזוי קענסטו רבי יהושע זאגן אז אויב אין א פאל וואס איך האב גענומען א זבח וואס איז ראוי פאר קרבן פסח און איך האב עס גע'שחט'ן אלס קרבן פסח, הגם דו האסט מחלל שבת געווען ביסטו פטור פון ברענגען א חטאת? איך פרעג דיר א קל וחומר, מה דאך די זבח מה דאך א פסח וואס איז קולא'דיג ווייל איך מעג עס היינט מקריב זיין און איך האב עס אויסגעטוישט צו א זבח ביסטו חייב חטאת? איז דא אויף דעם פסח א חומרא אז דו מוזט גיין ברענגען א קרבן חטאת? אוודאי דעם חומרא, דעם זבח וואס דו מעגסט היינט נישט שעכטן, אז דו האסט עס אויסגעטוישט צו א צווייטע זאך און דו האסט יעצט מחלל שבת געווען דערויף, אוודאי ביסטו חייב חטאת. אזוי פרעגט רבי אליעזר צו רבי יהושע, איז וויאזוי קענסטו רבי יהושע זאגן אז דו ביסט פטור? אמר ליה רבי יהושע, זאגט אים רבי יהושע, לא, וואס עפעס? אם אמרת בפסח שישנו בדבר האסור, ביי די פסח, ווען איך האב עס אויסגעטוישט מיין קרבן פסח, און איך האב עס געוואלט שעכטן אלס שלמים, האב איך עס אויסגעטוישט צו א זאך וואס היינט איז אסור. דו גייסט עס אויסטוישן צו א זאך וואס היינט איז אסור, פארשטיי איך אז דו באקומסט אויף דעם, אז דו האסט יעצט א חיוב צו ברענגען א קרבן חטאת. אבער תאמר בזבחים שישנן ששינן בדבר מותר, אבער די זבחים, ווען איך האב עס אויסגעטוישט צו א קרבן פסח, אין מיין מיינד האב איך דאך געטון אלעס וואס איך קען, און איך האב געמיינט דאס איז א זאך וואס איך מעג טון, ווייל אין אמת'ן אריין, א קרבן פסח מעג איך היינט טון. איז זאגט רבי יהושע צו רבי אליעזר, וויאזוי קענסטו מיר צושטעלן די צוויי זאכן? ווען איך טויש אויס א קרבן פסח צו א שלמים, די ערשטע פאל אין די משנה, נעם איך א דבר המותר און איך טויש עס אויף אויף א דבר האסור היינט צו שעכטן אויף שבת. מה שאין כן ביי די דריטע פאל, וואס איך נעם א זבח און איך טויש עס אויס צו פסח, טויש איך עס אויס אויף א זאך וואס איך מעג באמת היינט שעכטן. אויב אזוי וויאזוי קענסטו מיר צושטעלן די צוויי זאכן? דא ביי די דריטע פאל מאכט ער א געהעריגע טעות, דארטן מאכט ער בכלל נישט קיין געהעריגע טעות, איז אוודאי דארף ער ברענגען א קרבן חטאת. אמר ליה רבי אליעזר, זאגט אים רבי אליעזר, איין מינוט, אז דו זאגסט מיר יעצט אז אויב איך טויש עס אויף אויף א זאך וואס איך מעג היינט שעכטן, אזוי ווי איך נעם א זבח און איך טויש עס אויס אויף א פסח, איז נישט קיין פראבלעם, אזוי זאגסטו מיר? פרעג איך דיר איין מינוט, אימירי ציבור יוכיחו, קוק ביי אימירי ציבור, איך האב למשל א מענטש האט א פריוואטע קרבן, און ער איז מחליט די קרבן מיין שלמים גיי איך יעצט מקריב זיין אויף שבת אלס קרבן ציבור, מען דארף דאך יעדע שבת ברענגען א קרבן מוסף, מיין קרבן שלמים גיי איך יעצט מקריב זיין דאס וועט זיין דעם קרבן מוסף פארן גאנצן ציבור. וואס וועט זיין די הלכה? שטייט דארטן אז וואס שהן מותרין לשמן, אז איך גיי שעכטן א נארמאלע קרבן מוסף אויף שבת, אוודאי נישט קיין שום פראבלעם, איך מעג עס שעכטן היינט, אבער והשוחט לשמן חייב, אז איך נעם פון מיין פריוואטע, און איך גיי דאס שעכטן יעצט אלס קרבן פאר די ציבור, ווען די ציבור האט זיך שוין זיינע קרבנות, הגם באמת מען מעג שעכטן א קרבן ציבור, אבער מיין קרבן קען איך נישט שעכטן פאר קרבן ציבור, און איך בין חייב אויף דעם, און דו ביסט דאך אויכעט מסכים. פרעגט רבי אליעזר צו רבי יהושע, אויב זאגסטו מיר אז די כלל איז, אז אין א פאל וואס איך ווען איך טויש אויס מיין איסור אויף א זאך וואס איך מעג היינט מקריב זיין, ווי איך נעם א זבח און איך טויש עס אויף אויף א פסח, זאגסטו מיר אה דו ביסט נישט חייב חטאת, אויב אזוי וואלט געדארפט זיין די זעלבע הלכה, אז איך נעם מיין פריוואטע קרבן, איך טויש עס אויף אויף א קרבן ציבור וואס איך מעג היינט ברענגען באמת, און נאכאלץ וואלט איך געדארפט זיין פטור פון חטאת, און נאכאלץ זעסטו אז יעדער איינער האלט מען איז חייב. אמר ליה רבי יהושע, זאגט אים רבי יהושע, לא, ניין, וואס פאר צושטעל איז דאס? זאגט אים אזוי, אם אמרת באימורי ציבור, באימורי ציבור, אז איך טויש אויס מיין קרבן פאר ציבור, שיש להן קצבה, דארטן, וואס ברענג איך? איך דארף ברענגען א קרבן מוסף? ס'דא עפעס איין מוסף וואס איך ברענג דארטן? ס'דא עפעס א מספר אויף דעם? ס'נישט אזוי ווי קרבן פסח, תאמר בפסח שאין לו קצבה, קרבן פסח איז דא טויזענטער מיליאנען קרבנות וואס איך דארף ברענגען, איז דער איד מאכט מיט, אה יעדער איינער ברענגט און פארשטיי איך, קען איך זאגן, אה דו האסט געמאכט א טעות, אפילו דו האסט שוין געברענגט דיינס, אבער למעשה האסטו געמאכט א טעות, האסטו גענומען א שלמים, האסט געשאכטן אלס קרבן פסח, יעדער איינער שעכט קרבן פסח האסטו מיטגעמאכט מיטן מצב, פארשטיי איך האסטו געמאכט א געהעריגע טעות. זאגט רבי יהושע פאר דעם זאג איך, אז דער איד וואס גייט דא בטעות ברענגען זיין קרבן פסח, אים זאג איך ער איז נישט חייב חטאת. אבער ווילסטו מיר דאס צושטעלן צו איינעם וואס נעמט פון זיין אייגענע קרבן און זאגט דאס זאל זיין די קרבן מוסף, ווען ס'איז נישט דא קיין קצבה, ס'איז יש להן קצבה קרבן מוסף נאר דא איין קרבן וואס איך ברענג, א תמיד, איין קרבן תמיד אינדערפרי איינס ביינאכט, איז ווער ביסטו דא צו ברענגען דיין קרבן? איז אז דו האסט עס יא געברענגט, אוודאי האלט יעדער איינער מ'איז חייב צו ברענגען א חטאת. גיי מיר נישט צושטעלן די קרבן פסח צו א קרבן ציבור. יעצט זאגט די משנה ר' מאיר אומר אף השוחט לשם אימורי ציבור פטור, ר' מאיר איז נאך מער מיקל, ער זאגט ר' מאיר איך קריג זיך אויף דעם, און איך האלט אפילו די איד וואס ער האט גענומען זיין אייגענע קרבן און זאגט דאס גייט זיין מיין קרבן ציבור, הגם די קרבן איז שוין לאנג מסודר, קומט ער און זאגט איך וויל דא גיין שעכטן א קרבן ציבור, זאגט ר' מאיר זאלסטו וויסן, ער האט געמאכט א מצוה, ער איז טועה בדבר מצוה, און נאך אלס זאל איך זאלסטו וויסן, ער איז פטור, ער דארף נישט ברענגען קיין חטאת, ווייל אין אמת האט ער עס געמיינט ריכטיג, ער האט געמיינט ער וויל דא ברענגען דעם קרבן ציבור, אויב אזוי הייסט ער א טועה בדבר מצוה, און איך קען נישט זאגן אז דער מענטש וואלט געדארפט וויסן פון בעסערס. זאגט די משנה ווייטער, שחטו שלא לאוכליו, וואס איז א מענטש געקומען אויף ערב שבת וואס איז געפאלן אויף ערב פסח, שחטו שלא לאוכליו, ער שעכט א קרבן פסח, אבער נישט פאר די וואס קענען עסן, פאר עלטערע אידן, זקנים, חולים, מענטשן וואס קענען נישט עסן, אדער ושלא למנויו, ער שעכט א קרבן פסח פאר מענטשן וואס האבן זיך נישט איינגעשריבן דערפאר, לערלים, מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'עט, לטמאין, פאר מענטשן וואס זענען טמא, אויף דעם פשוט איז חייב, ביסטו חייב, אז דו האסט געשאכטן א קרבן אויף אזא זאך, יענער האט דאך נישט קיין קרבן וואס ער קען, איך מעג דיך נישט שעכטן פאר יענעם, דיין קרבן פסח איז גארנישט ווערט, אויב אזוי ביסטו חייב, האסט מחלל שבת געווען, ביסטו חייב, פשוט. לאוכליו ושלא לאוכליו, אויב שעכט איך אבער א קרבן פאר מענטשן וואס קענען יא עסן מענטשן קענען נישט עסן, דאס הייסט איך האב אינזין צוויי כיתות פון מענטשן, למנויו ושלא למנויו, פאר מענטשן וואס האבן זיך איינגעשריבן זיי האבן זיך נישט איינגעשריבן, למולין ולערלים, מענטשן זענען גע'מל'עט די מענטשן וואס זענען נישט, לטמאים ולטהורים, אויף דעם זאגט די משנה, פטור, אויף דעם ביסטו פטור, אזוי ווי אונז ווייסן, מ'האט שוין געלערנט אין פריער, אז ווען איך האב אינזין ביידע כיתות, איז עס א כשר'ע קרבן, אז מיין קרבן איז א כשר'ע קרבן פסח בין איך דאך נישט מחלל שבת, איך בין נישט מחלל שבת אויב אזוי ביסטו פטור, פארוואס זאלסטו מוזן ברענגען א חטאת? ענדיגט די משנה צו און זאגט די משנה, שחטו ונמצא בעל מום, אויב מ'האט גע'שחט'ן די בהמה און ס'שטעלט זיך אויס די בהמה האט געהאט א מום, זאגט די משנה חייב, פארוואס ווייל מ'רעדט דא אין א פאל וואס ער האט געדארפט בעסער בודק זיין, האסט נישט געהעריג בודק געווען, האסט דיך אביסל פארנאכלעסיגט, אויב אזוי זאגט די משנה חייב, ביסטו חייב. האסט בשוגג האסטו געטון א איסור דא, האסט געמאכט שחיטה, איסור דאורייתא, וואלסט געדארפט ריכטיג בודק זיין האט די בהמה א מום צו נישט. זאגט די משנה ווייטער, שחטו ונמצא טריפה בסתר פטור, אבער אויב דו האסט געשחטן, שפעטער עפענסטו די בהמה זעסט אינעווייניג איז דא עפעס א מום, עס איז א טריפה, און באמת דארף איך ארויסווארפן די בהמה, קומט דאך אויס דו האסט געמאכט א שחיטה אויף א קרבן וואס מען דארף ארויסווארפן, זאגט די משנה אויף דעם ביסטו פטור, ווייל דו פון דיין זייט האסטו געזוכט צו מקיים זיין א מצוה, דו ביסט געווען עוסק במצוה, דו האסט נישט קיין שום וועג צו וויסן וואס טוט זיך אינעווייניג, פון דיין זייט האסטו געטון וואס דו דארפסט טון, אויב אזוי ביסטו אן איינער וואס איז עוסק במצוה, אויב אזוי ביסטו פטור. שחטו ונודע שמשכו הבעלים את ידם, אויב האסטו גע'שחט'ן און נאכן שחיטה ביסטו געוואר געווארן אז די בעלים האבן זיך שוין צוריקגעצויגן און זיי האבן געזאגט ניין, אונז ווילן נישט האבן קיין שייכות מיט דעם קרבן, מ'וועט מיטעסן מיט עמיצן אנדערש. או שמתו, אז זיי זענען געשטארבן, או שנטמאו זענען טמא געווארן, פטור מפני ששחט ברשות. ווייטער, ער האט דאך גע'שחט'ן ברשות, ער האט דאך גע'שחט'ן מיט זיין כוונה פאר די מענטשן וואס האבן זיך איינגעשריבן, מוז ער נישט גיין לויפן ממש פארן שחיטה, אה, יעצט עס איך א חלק פון דעם קרבן, ניין אוודאי נישט, נאר וואס, מען האט אים געזאגט גיי שעכט פאר אונז, מען האט אים געגעבן די אינסטראקשענס, דאס איז גענוג פאר די כהן צו גיין שעכטן, היות ער האט גע'שחט'ן מיטן וועג וואס ער מעג שעכטן, אויב אזוי פטור דארף מען נישט ברענגען קיין קרבן חטאת. זאגט די גמרא, במאי עסקינן, אונז האבן דא געהאט די ערשטע פאל פון די משנה, געשטאנען די ערשטע פאל פון די משנה, א מענטש האט גענומען א קרבן פסח, און ער טוישט עס אויף און ער זאגט דאס זאל זיין מיין קרבן שלמים. יעצט האבן מיר שוין געזאגט, די קרבן איז גארנישט, די שאלה איז נאר, באקומט ער, איז ער חייב חטאת צו נישט, האט די משנה געזאגט יא דו ביסט חייב חטאת. איז פרעגט די גמרא, במאי עסקינן, אין וועלכע סארט פאל רעדט זיך עס דא? אילימא בטועה, לאמיר זאגן די מעשה איז דא געווען א טועה, ער האט געמאכט א טעות, ער גייט אריין אין זיין זיין סטאדע, ער נעמט ארויס א קרבן, ער מיינט דאס איז גארנישט, און אט איז געגאנגען ער גייט עס שעכטן אלס קרבן שלמים, דאס הייסט ער האט נישט געכאפט אז דאס איז א קרבן פסח בכלל, נאר וואס ער האט געמיינט איינע פון זיינע בהמות, און ער זעט אלע אידן גייען שעכטן א קרבן, גייט ער אויך און ער גייט שעכטן, און ער האט געשאכטן א שלמים. און דאס איז די פאל וואס איך זאג למעשה ס'איז דאך א קרבן פסח, איך נעם א קרבן פסח און מאך צו א שלמים איז גארנישט, ביסט נישט קיין טועה בדבר מצוה, אויב אזוי ביסטו חייב ווייל דו האסט בכלל נישט געטון קיין מצוה. איז ווילסטו רעדן אבער די וועג ווי ס'האט זיך געטוישט פון פסח צו שלמים איז וויבאלד ער האט געמאכט בטעות האט ער געהאט די פאלשע מחשבה. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, שמעת מינה, זעה איך דאך פון דא אז עקירה בטעות הויא עקירה, אז עקירה וואס געשעט בטעות, דו האסט נישט געהאט קיין כוונה צו גיין מאכן אן עקירה, נאר בטעות האסטו געטראכט די פאלשע זאך אויף די בהמה וואס איז באמת אן א קרבן פסח, הייסט עס אן עקירה. אבער אונז ווייסן דאך ווי תוס' זאגט או מרידה בפלוגתא היא בהתחלת, דאס איז א ריזיגע מחלוקת, אין מנחות דף מ"ט עמוד א', וואס דארטן קלערט מען, הייסט א עקירה וואס איך מאך בטעות, הייסט דאס אן עקירה צו נישט? קען איך דורך דעם ארויסנעמען א בהמה פון איין קדושה צו א צווייטן? האב איך דאך דא א קלארע משנה, וואס די משנה זאגט אונז אז איך קען עס טון, אז די פסח וואס איך בין בטעות מאך איך צו א שלמים, איז עס אויס קרבן און איך מוז עס אוועקווארפן, קענסט זיך פון דא קלאר קענסט זיך דא מבאר זיין די הלכה. אלא וואס מוז מען זאגן בעוקר, מען רעדט זיך דא אז וואס, דער איד ווייסט קלאר, ער איז אריינגעגאנגען צו זיין שטאל, ער טרעפט דארטן א קרבן פסח, און ער זאגט די קרבן פסח מעג איך דאך שעכטן. אבער איך וויל נישט שעכטן א קרבן פסח, איך נעם די בהמה און איך שעכט עס יעצט אלס קרבן שלמים. דאס הייסט ער האט גוט געוואוסט וואס ער טוט. מוז זיין אזוי, ווייל טאמער נישט, אויב רעדט זיך אז ער האט בטעות געטראכט און האט נישט געכאפט אז דאס איז א קרבן פסח קען איך ענטפערן, קען איך קען איך קען איך פארענטפערן די מנחות דף מ"ט שאלה. נאר וואס מוז זיין, אז וואס דא רעדט מען אז ס'איז געווען אן עקירה די איד ווייסט קלאר ער האט א קרבן פסח, און ער גייט צו זיין שעפעלע וואס איז א קרבן פסח און זאגט איך וויל דיך נישט שעכטן פאר קרבן פסח, נאר איך שעכט דיך פאר קרבן שלמים, און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ביסטו חייב חטאת. הגם דו האסט געמאכט א טעות דא, דו ביסט געווען א שוגג וואס דו האסט געמיינט דו מעגסט עס שעכטן, זאלסטו וויסן דו האסט מחלל שבת געווען, דו האסט נישט געטון קיין מצוה דא בכלל, ביסט נישט קיין טועה בדבר מצוה, און וועגן דעם ביסטו חייב צו ברענגען א קרבן חטאת. אויף דעם זאגט די גמרא אימא סיפא. איז לאמיר יעצט בודק זיין צו דאס שטימט מיט די סיפא. ושאר כל הזבחים ששוחטין לשם הפסח, אם אינן ראויין חייב, אם ראויין הן רבי אליעזר מחייב חטאת ורבי יהושע פוטר, האט מען געהאט די דריטע פאל אין די משנה, אז א איד האט גענומען א קרבן פסח א קרבן שלמים, א זבח, און דאס נעמט ער יעצט און ער וויל עס איבערטוישן צו א קרבן פסח, און ער מיינט אזוי מעג איך עס מקריב זיין. אויף דעם האט מען געזאגט א מחלוקת. אויב ס'איז א ראוי'דיגע בהמה האט מען געזאגט ס'איז א מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע, רבי אליעזר האט געזאגט אז חייב חטאת, רבי יהושע האט געזאגט ניין, למעשה ביסטו איינער וואס איז עוסק אין די מצוה, ביסטו טועה בדבר מצוה, דו קענסט דאך נישט וויסן ווייל די בהמה איז נארמאל ראוי צו גיין צו גיין פאר קרבן פסח, אויב אזוי ביסטו פטור פון ברענגען א קרבן חטאת. איז זאגט די גמרא יעצט אזוי, ווי אזוי גייט אריבער, ווי איז ער געווארן פון די זבח צו א קרבן פסח? איז וויל איך דיר זאגן אזוי, אי בעוקה, אויב ס'איז די זעלבע וועג ווי די רישא, אז מ'האט עס געמאכט מיט עקירה, דער מענטש איז געגאנגען צו זיין שטאל, האט גענומען א קרבן זבח, א נארמאלע שלמים לאמיר זאגן, האט ער עס אריבער גענומען און געזאגט איך ווייס דו ביסט א שלמים, אבער איך וויל דיך מאכן יעצט א קרבן פסח ווייל איך ווייס קרבן פסח מעג איך מקריב זיין, וויל איך דאס מקריב זיין אלס קרבן פסח. אבער ער האט קלאר געזאגט. אויף דעם פרעגט די גמרא אויב אזוי, מה לי ראויין מה לי שאינן ראויין, וואס גייט מיר אן אז די בהמה איז ראוי און וועגן דעם הייסט עס ביסט א טועה בדבר מצוה, אויב דו האסט געמאכט א פעולה, אויב דו ביסט געווען involved אין דעם טוישן פון די בהמה פון דעם זבח צו א קרבן פסח, ביסטו דאך געווען involved אין דעם. אז דו ביסט געווען involved אין דעם, קען איך נישט זאגן, ידינו לא שפכו את הדם הזה, דער איד האט גארנישט געקענט וויסן וואס ער טוט דא. ער ווייסט זייער גוט, דו זעסט דאך, ער האט גענומען דעם שלמים און האט עס געמאכט במציאות מיט זיינע אייגענע ווערטער צו א קרבן פסח. קען איך נישט זאגן, דער איד איז ממש בלינדערהייט האט ער געמאכט א טעות דא. פון זיין זייט האט ער אלעס ריכטיג געטון. ווייל אויב זאגט ער קלאר, פשט איז ער געווען involved דא, וואלט ער זיך געדארפט סטאפן און זאגן איין מינוט, קען איך דען שעכטן אזא בהמה אויף שבת? ס'איז דאך געווען א שלמים, קען איך עס יעצט גיין שעכטן און מאכן פאר קרבן פסח? אלא פשיטא, נאר וואס, מוז דאך זיין בטועה, מוז זיין אז וואס מ'רעדט דא פון א טעות, אז די איד איז פשוט אריינגעגאנגען אין זיין שטאל, ער האט ארויסגענומען א בהמה וואס ער האט געמיינט איז גארנישט, און ער זאגט דאס איז מיין קרבן פסח, און ער ווייסט קרבן פסח מעג איך מקריב זיין, און ער קומט אין בית המקדש און ער שעכט, שפעטער שטעלט זיך אויס אז די בהמה איז געווען א קרבן שלמים. איז יעצט פארשטיי איך שוין, די איד איז געווען ממש איינער וואס איז געווען בלינד, פון זיין זייט האט ער אלעס ריכטיג געטון, ער האט גענומען א נארמאלע בהמה, ס'איז געווען ראוי, ס'איז געווען א זכר, ס'איז געווען צאן, ס'איז געווען אונטער א יאר אלט, פון זיין זייט האט ער אלעס ריכטיג געמאכט, און ער האט געמיינט ס'איז א נארמאלע חולין'דיגע בהמה, און ער האט עס געטוישט און געזאגט, די חולין זאל יעצט ווערן צו א קרבן פסח, ווייל א קרבן פסח מעג איך דאך מקריב זיין. יעצט קומט אין בית המקדש, און ער גייט עס שעכטן, יעצט פארשטיי איך, ביסט א טועה בדבר מצוה, האסטו אלעס געטון, ביסט טאקע א שוגג, דו ביסט טאקע איינער וואס האט געטון זאכן אנע וואס דו זאלסט וויסן, דו האסט טאקע מקיים געווען די מצוה, האסטו אלעס געטון. אויף דעם מאכט עס זייער שטארק sense. אבער פרעגט די גמרא, איין מינוט, קומט דאך אויס, רישא בעוקה וסיפא בטועה, אז דו קוקסט יעצט אן האט מען געזאגט די רישא מוז זיך רעדן אז מען מאכט עס בעקירה קלאר אז ער זאגט קלאר די פסח זאל ווערן נאך שלמים, און די סיפא רעדט זיך אז ער האט געמאכט א טעות. קען דאס דען זיין אין איין ברייתא די רישא זאל זיך רעדן אזוי און די סיפא זאל זיך רעדן אזוי? אמר רב אבין, זאגט רב אבין, יא, דאס איז עס טאקע, רישא בעוקה וסיפא בטועה. זאגט די גמרא אשכחיה רב יצחק בר יוסף לרב אבהו דהוה קא באוכלוסא דאינשי האט געווען זיך געדרייט דארטן צווישן אסאך מענטשן אמר ליה האט ער אים געזאגט מתניתין מאי אונזערע משנה ווי אזוי דארף מען איינזעצן אונזער משנה טועה עוקה וואס רעדט זיך עס דא אמר ליה האט ער אים געזאגט טאקע רישא בעוקה וסיפא בטועה די רישא רעדט זיך בעוקה און די סיפא רעדט זיך בטועה. זאגט די גמרא, תנא מינייהו ארבעין זימנין, האט עס איבערגע'חזר'ט פערציג מאל, ודמי ליה ודמי ליה כמאן דמנחא בכיסיה, און עס איז אים אויסגעווען כאילו אז עס גייט אין זיין טאש, ער האט עס קלאר פארשטאנען, האט עס איבערגע'חזר'ט נאכאמאל און נאכאמאל פערציג מאל, ביז עס איז אים געווען אין טאש קלאר און ער האט קלאר פארשטאנען און זיך צו געדענקן אז טאקע די רישא רעדט זיך אין איין פאל און די סיפא רעדט זיך אין א אנדערע סארט פאל. זאגט די גמרא ווייטער, תנן האבן מיר געלערנט, אמר רבי אליעזר האבן מיר געהאט אין די משנה רבי אליעזר האט געזאגט צו רבי יהושע ומה אם פסח שמותר לשמו כששינה את שמו חייב, זבחים שהן אסורים לשמן כששינה את שמן אינו דין שיהא חייב? רבי אליעזר האט געפרעגט צו רבי יהושע און ער האט געוואלט מאכן א קל וחומר, ווי אזוי קענסטו רבי יהושע טענה'ן אז איך נעם א שלמים איך נעם א זבח און איך נעם עס אריבער, איך לייג עס צו א קרבן פסח, וועסטו רבי יהושע מיר זאגן אז דו ביסט פטור פון ברענגען א קרבן חטאת ווייל דו ביסט א שוגג, ווייל דו האסט נישט געקענט וויסן בעסערס, ווייל דו האסט דו האסט טאקע מקיים געווען א מצוה, איך וועל דיר מאכן א קל וחומר פון די ערשטע פאל פון די משנה, מה דאך א פסח וואס איך מעג היינט מקריב זיין, ס'איז א קל, איך מעג אים היינט מקריב זיין, אבער אז איך טויש אים איבער צו א שלמים, בין איך חייב צו ברענגען א חטאת, דאס הייסט ער האט די קל האט אין זיך א חומרא אז ער מוז ברענגען א חטאת, אוודאי דער חמור, די קרבן זבח, די שלמים, וואס איך מעג היינט נישט מקריב זיין, אז איך גיי אים יא, און איך בין מאך בטעות, אדער איך מאך א פאלשע, איך מאך א שחיטה, און איך בין עובר אן איסור, אוודאי און אוודאי זאל איך זיין חייב צו ברענגען א חטאת. דאס איז געווען די קל וחומר וואס רבי אליעזר האט געפרעגט צו רבי יהושע אין די משנה. פרעגט די גמרא יעצט איין מינוט, ואם איתא, אויב ס'איז אמת וואס אונז האבן יעצט געזאגט, אז די רישא מיט די סיפא, אז די רישא רעדט זיך מיט עקירה, און די סיפא רעדט זיך בתועה, אויב אזוי הא לא דמי, וואס איז די צושטעל דא? וואס איז די קל וחומר וואס רבי אליעזר פרעגט צו רבי יהושע? דרישא בעוקר, וסיפא בתועה. די רישא רעדט זיך אין א פאל וואס ער איז עוקר, דער מענטש קלאר ער טוט א פעולה ער האנדלט מיט דא, ער איז א חלק פון דעם, אוודאי דארף ער ברענגען א חטאת, די סיפא רעדט זיך איינער וואס איז טועה, אוודאי דארף ער נישט ברענגען א חטאת ווייל ער האט געמאכט א געהעריגע טעות, איך קען נישט עקספעקטן פון אים עפעס בעסערס. און וואס איז די קשיא? וואס פרעגט רבי אליעזר צו רבי יהושע די קל וחומר? מען רעדט דא פון צוויי פארשידענע זאכן, די רישא רעדט זיך פון עוקר, איז ער געווען אינוואלווד אין דעם, קען איך נישט זאגן זאלסט זיין פטור פון א חטאת, אוודאי ביסטו חייב א חטאת, די סיפא רעדט זיך איינער וואס איז טועה, אז דו ביסט א טועה, פארוואס זאל איך דיר זיין מחייב חטאת זיין? און וואס איז דא די קל וחומר וואס רבי אליעזר זאל מאכן? זאגט די גמרא אזוי, דו ווייסט פארוואס רבי אליעזר פרעגט עס? ווייל רבי אליעזר לא שאני ליה, לפי רבי אליעזר, אים גייט נישט אן טועה עוקר דאס גייט מיך נישט אן, האסט עובר געווען אויף א איסור? האסט געמאכט א זאך בשוגג? האסט מחלל שבת געווען? אויב אזוי ביסטו חייב חטאת. אים גייט נישט אן ווי אזוי עס איז געשען, טועה, עוקר, דאס איז נישט מיין שפראך, איך האלט אז דו האסט עובר געווען, האסט מחלל שבת געווען, האסט עס געטון במזיד באקומסטו כרת סקילה וואס זאל דען נאר קומען? אז דו האסט עס געטון בשוגג ביסטו חייב חטאת, ס'גייט מיר נישט אן ביסטו עוסק במצוה, ס'גייט מיר נישט אן ס'איז געווען בשוגג, ס'גייט מיר נישט אן האסט בעסער נישט געקענט וויסן, ס'גייט מיר נישט אן דו האסט מקיים געווען א מצוה, דאס אלעס אינטערעסירט מיך נישט. איז וועגן דעם זאגט רבי אליעזר, איך האלט דאך אז דאס איז אלעס איין זאך. שטעלט ער זיי גוט צוזאמען און פרעגט אים, מה דאך די קולא האט אין זיך א חומרא אז מ'איז חייב חטאת, אוודאי די חומרא האט אין זיך א חיוב, האט אין זיך אז מ'דארף ברענגען א קרבן חטאת. איז נאר וואס לרבי יהושע דשני ליה לישני ליה, פרעגט די גמרא אקעי, אבער לפי רבי יהושע דשני ליה אז ס'איז יא דא א חילוק לישני ליה זאל ער אים טאקע ענטפערן, וואס פרעגסטו מיך רבי אליעזר, רבי אליעזר איך האב א פשוט'ן תירוץ צו דיך, וואלט איך רבי יהושע, וואלט רבי יהושע געדארפט זאגן צו רבי אליעזר, רבי אליעזר דו פרעגסט מיר א קשיא, וואס טאקע דו פארשטייסט דיין קשיא, אבער לפי דאס מיר איז דאס נישט קיין קשיא נישט, ווייל די רישא רעדט זיך פון איין זאך, די רישא רעדט זיך מיט אן עקירה, און די סיפא רעדט זיך אז ס'איז געווען אז ער האט עס געמאכט בטעות. סאו וואס פארוואס ענטפערט דאס נישט רבי יהושע צו רבי אליעזר, נאר הייבט אן געבן א גאנצע דרשה, יא דו ווייסט ווען ער האט עס אויסגעלייזט האט ער עס אויסגעלייזט צו זאך וואס איז יא מותר, צו אויסגעלייזט צו זאך וואס איז נישט מותר, פארוואס גייט ער אריין בכלל אין א סכסוך מיט רבי אליעזר? ער וואלט אים פשוט געדארפט זאגן, דו ווייסט וואס, איינס רעדט זיך אז ער האט עס געמאכט אן עקירה, און איינס רעדט זיך געמאכט בטעות. איז פארוואס ענטפערט ער אים דאס נישט? ענטפערט די גמרא, הכי קאמר ליה, דאס ענטפערט אים, ער זאגט אים אזוי, לדידי לא דמי, רבי אליעזר זאגט לפי מיך, לפי מיך דיין קשיא הייבט זיך נישט אן. פארוואס? ווייל ס'איז לא דמי, איינס רעדט זיך, די רישא רעדט זיך אז ער האט עס געמאכט מיט אן עקירה, די סיפא רעדט זיך ער האט עס געמאכט בטעות, סאו די הייבט זיך נישט אן, דו קענסט נישט צוזאמשטעלן די צוויי זאכן, רישא בעוקר וסיפא בתועה. נאר לדידך, ווייסט וואס איך וועל ענטפערן אפילו לפי דיך. זאגט ער אזוי לא, אם אמרת בפסח ששינה את שמו לדבר אסור. ווען ס'איז געווען ביי פסח האט ער דאך משנה געווען א זאך צו א דבר אסור, ווען איך האב גענומען מיין פסח און איך האב עס עוקר געווען און איך האב עס געמאכט צו א שלמים, האב איך עוקר געווען מיין פסח צו א דבר אסור, איז פאר דעם ביסטו חייב חטאת. אבער תאמר בזבחים ששינו שמן לדבר מותר, אבער שלמים, דער זבח וואס האט אויסגעטוישט אינעם דריטן פאל צו א קרבן פסח, האט ער דאך געטון דארטן א זאך וואס איך מעג היינט שעכטן, אז ס'איז א זאך וואס איך מעג היינט טון, אויב אזוי פאסט נישט צו ברענגען א חטאת. זאגט אים, דער צושטעל איז נישט קיין צושטעל. אבער מען דארף לייגן א שטיקל א ווערטער דא אריין. רבי אליעזר, רבי יהושע זאגט לפי מיך, די קשיא הייבט זיך נישט אן, די קשיא איז גארנישט, פארוואס? ווייל ס'איז דא א חילוק צווישן עקירה און מיט א טעות, און וועגן דעם איינמאל איז יא חייב חטאת איינמאל נישט, נאר אפילו לפי דיך וואס דו מאכסט נישט קיין חילוק זאג איך דיר, אט אויף וואס האט ער עס אויסגעלייזט? האט ער עס אויסגעלייזט אויף א פסח האט ער געטון אויף א זאך וואס איך מעג היינט טון, האסט עס אויסגעלייזט אויף א שלמים, האסט עס אויסגעלייזט אויף א זאך דו מעגסט נישט טון, איז גיי מיר נישט פרעגן איינס אויפן צווייטן, און דאס איז געווען די תירוץ וואס רבי יהושע האט געגעבן צו רבי אליעזר. איז געשטאנען די משנה, אמר ליה רבי אליעזר, אמירת ציבור יוכיחו, איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון אמירת ציבור, שהן מותרים לשמן, והשוחט לשמן חייב, אבער זעהסט דאך איינער וואס שעכט לשמן, איז ער יא חייב, כאטשיג באמת וואס איך מעג עס היינט שעכטן, ווייל א קרבן תמיד, קרבן מוסף מעג מען דאך שעכטן אויף יום טוב, מעג איך שעכטן אויף שבת. אמר לו, אויף דעם האט אים געענטפערט רבי יהושע לא, אם אמרת באמירת ציבור שכן יש בה קצבה שיש להן קצבה, תאמר בפסח שאין להן קצבה, האט ער געענטפערט ניין ס'נישט קיין צושטעל, קרבן פסח טוט זיך א מצב דארטן טויזענטער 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 קרבנות וואס מ'האט געברענגט, איז אוודאי פארשטיי איך פארוואס דער מענטש מאכט א טעות, אבער סתם דא א קרבן תמיד וואס מ'ברענגט איין קרבן, קרבן מוסף ברענגט דא צוויי שעפעלעך, אויף דעם זאל איך זאגן דער איד האט עפעס א רעכט זיך דא איינצומישן, ווער ביסטו דא בכלל? איז אוודאי וועגן דעם האלט יעדער איינער אז דו ביסט חייב, און דאס הייסט נישט קיין טועה בדבר מצוה. זאגט די גמרא אזוי, לימא קומט דאך אויס דכל היכא דאית ליה קצבה מחייב רבי יהושע, קומט אויס רבי יהושע זאגט, דא ווען איך נעם מיין קרבן, א פריוואטע שלמים וואס איך האב, און איך וויל מאכן מיט דעם יעצט א קרבן ציבור, דא האלט האלט רבי יהושע אויכעט אז דו הייסט נישט קיין טועה בדבר מצוה, ווייל דו ווייסט דאס איז נישט דיין געשעפט די גאנצע קרבן ציבור, ווי קומסטו דא אריין אין בילד, ס'איז איין קרבן וואס מען ברענגט, ווי ווי ביסטו דא געווארן א מחותן? לכאורה. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והרי תינוקות דיש להן קצבה, לכאורה ביי תינוקות, וואס איך האב קינדער וואס זענען געבוירן, ווי די גמרא גייט יעצט מסביר זיין וואס די מעשה איז דארטן, אבער יש להן קצבה, איך דארף מאכן א ברית פאר זיי, האב איך דא איין בעיבי פאר מיך, איך האב דא צוויי בעיביס פאר מיך, ס'איז א צאל וואס איך קען דא ציילן, ס'איז נישט אזוי ווי קרבן פסח איך האב טויזענדער אדער מיליאנען קרבנות, ווי האסטו צוויי בעיביס, וואס די טעות קענסטו דא שוין מאכן. ותנן אונז האבן געלערנט, מי שהיו לו שתי תינוקות, איינער וואס האט געהאט צוויי תינוקות, אחד למולו אחר שבת, ואחד למולו בשבת, איינס די אכטע טאג איז געווען אויף זונטאג, און איינס איז געווען די אכטע טאג אויף שבת, דאס הייסט איך האב צוויי בעיביס, איינס דארף איך מל'ן היינט אויף שבת, און איינס די טאג די יום המילה די אכטע טאג איז אויף זונטאג. יעצט ושכח און ער האט פארגעסן, ומל את של אחר שבת בשבת, ער האט געמל'עט די בעיבי פון זונטאג האט ער היינט געמל'עט, אויפן זיבעטע טאג איז ער געגאנגען, היינט אויף שבת האט ער געמל'עט דעם קינד. איז די הלכה איז חייב, ער איז חייב צו ברענגען א חטאת. דו האסט געטון טאקע א דבר מצוה, דו האסט געוואלט טון א דבר מצוה, אבער די בעיבי וואס זיין ברית דארף נאר זיין זונטאג, איז דאך היינט נישט קיין בר חיובא צו האבן א ברית, נאר ביי שמונה ימים. איז אז דו האסט אים געמל'עט יעצט אויפן זיבעטע טאג, האסטו בכלל נישט מקיים געווען א מצוה. אז דו האסט נישט מקיים געווען א מצוה, אויב אזוי ביסטו נישט איינער וואס איז עוסק בדבר מצוה וואס איך קען זאגן דו האסט א פטור. ווייל ווען זאג איך איינער וואס איז עוסק בדבר מצוה, זאג איך אז דו ביסט געווען בשוגג, ביסטו פטור, דאס נאר דו האסט טאקע געענדיגט און דו האסט געטון א מצוה. ווי מען האט פריער געזען, דו האסט למעשה געברענגט א קרבן שלמים, דו האסט עפעס געטון, אבער דא האסטו גארנישט געטון. א בעיבי דארף נישט האבן קיין ברית אויפן זיבעטע טאג, איז אז דו האסט עס געמל'ט אויף שבת, האסטו גארנישט געטון, אויב אזוי ביסטו חייב חטאת. אבער טאמער ס'איז געווען אנדערש, די מעשה איז געווען, אחד למולו בערב שבת, ואחד למול בשבת, וואס איך האב צוויי בעיביס, איינס דארף איך מל'ן אויף פרייטאג, איינס דארף איך מל'ן אויף שבת, ושכח ומל את של ערב שבת בשבת, איז ער געגאנגען דעם פרייטאג בעיבי האט ער געמל'ט אויף שבת, דאס הייסט אויפן ניינטן טאג, אבער למעשה, דער בעיבי איז שוין א בר חיובא, אויפן ניינטן טאג איז ער יעצט געגאנגען און האט געמל'ט דעם בעיבי, רבי אליעזר מחייב חטאת, ורבי יהושע פוטר, זאגט רבי אליעזר, דו ביסט חייב חטאת, רבי אליעזר לשיטתו. וואס ער האט דאך געהאלטן אפילו דו האסט געטון א מצוה אבער למעשה ביסטו געווען א שוגג, דו האסט עובר געווען א איסור, די קינד איז נישט געבוירן אויף שבת כדי מען זאל קענען מאכן די ברית אויף שבת, די קינד איז געבוירן פרייטאג, וואלטסטו נעכטן געדארפט מאכן די ברית, האסט נעכטן נישט געמאכט די ברית, ווארט אויף זונטאג, אבער יעצט אויף שבת טארסטו נישט מחלל שבת זיין פאר אים. זאגט רבי אליעזר, הגם דו האסט געענדיגט טון א מצוה, אבער רבי אליעזר לשיטתו, האסט עובר געווען, האסט געטון בשוגג אן איסור, אויב אזוי ביסטו חייב חטאת. ורבי יהושע פוטר, אבער רבי יהושע ער האלט ס'איז פטור, פארוואס ווייטער לשיטתו? ווייל ער האט געהאלטן, אפילו די בעיבי איז באמת נישט היינט די אכטע טאג, נאר היינט איז די ניינטע טאג, און אין אמת'ן אריין וואלט איך עס געדארפט נעכטן נעכטן גיין מל'ן, אבער למעשה היינט ווען איך האב אים גע'מל'ט, האב איך דאך געטון א מצוה, איך האב גע'מל'ט א בעיבי, איך האב אים געגעבן א ברית, קומט דאך אויס, אפילו איך בין געווען א שוגג, אבער למעשה האב איך מקיים געווען א מצוה, אז איך האב מקיים געווען א מצוה, קען איך דיר נישט געבן קיין חיוב צו ברענגען א קרבן חטאת. אבער זעהסטו דאך פון דא, אז פארוואס זאג איך אז די בעיבי וואס איז געבוירן אויף פרייטאג נעכטן וואלט געדארפט זיין ברית, און איך האב אים היינט בטעות גע'מל'ט, זאג איך אז דו ביסט נישט חייב צו ברענגען א חטאת, איי עס איז דאך דא א צאל פאר דעם, עס איז נישט אזוי ווי קרבן פסח מיליאן קרבן פסח עס טוט זיך א מצב און דו האסט געמאכט א טעות, דו האסט איין בעיבי האסט צוויי בעיביס דא, מהיכי תיתי אין אזא פאל זאג איך דיר אז אז ס'איז okay דו ביסט פטור, פארוואס גלייך איך אים נישט צו צו איינער וואס איז האט א קרבן און איז געגאנגען בית המקדש ברענגען א קרבן א קרבן ציבור, וואס דאס איז דאך דארטן אויכעט יש לה קצבה, אויך ס'איז דא אויכעט פונקט אזוי יש לה קצבה, דא זעסטו יש לה קצבה און נאך אלץ זאגט רבי יוסי, זאגט נאך אלץ זאגט רבי יהושע, זאלסטו וויסן ביסט פטור, הגם יש לה קצבה, ס'נאר דא איינס אדער צוויי בעיביס דא, און ווען ס'קומט א פריוואטע מענטש גייט און ברענגט א קרבן וואס איז א קרבן ציבור, זאגסטו ניין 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 ניין, יש לה קצבה, ער איז חייב, וואס איז די חילוק? אמר רב אמי, זאגט רב אמי, הכא במאי עסקינן כגון שקדם ומל את של ערב שבת בשבת. זאגט רב אמי, דו ווייסט דא פארוואס ביים ברית זאג איך אז דו ביסט נישט חייב חטאת, ווייל ער האט ערשט גענומען די בעיבי פון פרייטאג און דאס האט ער גע'מל'ט ערשט, דאס הייסט, ער האט גענומען די פרייטאג בעיבי, קומען שבת און האט עס גלייך גע'מל'ט, אבער די עיקר הך דשבת דטריד ביה. פשט איז, דא האט ער דאך באמת א בעיבי וואס ער דארף שעכטן, וואס ער דארף גיין מל'ען. פארוואס? ווייל די קינד וואס איז געבוירן אויף שבת איז היינט די יום המילה. איז דער מענטש איז צומישט דא און ער ווייסט, עפעס א מילה מוז ער מאכן דא. נאר ער געדענקט נישט איז עס די בעיבי, איז עס יענע בעיבי. איז יעצט ווען ער האט גענומען די פרייטאג בעיבי, וואס באמת וואלט עס געדארפט האבן א ברית אויף פרייטאג און האט עס היינט גע'מל'ט, ביסט גערעכט טאקע האט עובר געווען א איסור, אבער איך קען פארשטיין פארוואס ער האט עובר געווען א איסור, ווייל ער איז געווען busy דא ער ווייסט אז ער מוז האבן עפעס א מילה מוז ער מאכן דא, און בטעות האט ער גענומען די פאלשע קינד, איז וועגן דעם זאג איך אז דו ביסט פטור דו דארפסט נישט ברענגען קיין קרבן חטאת. אבער הכא דא לגבי די קרבן ציבור, כגון שקדם ושחטינהו ליה אמירת ציבור ברישא, רעדט זיך אז דער איד איז געקומען נאכדעם וואס מען האט שוין גע'שחט'ן דעם קרבן ציבור, דעם קרבן תמיד, צו די קרבן מוסף, וואס זאל נאר זיין, האט מען שוין געהאט גע'שחט'ן, און דער איד קומט זיך אריין נאכן שחיטה, מען האט שוין אלעס מסדר געווען, קומט ער זיך אריין מיט זיין שלמים און זאגט, איך גיי יעצט ברענגען א קרבן ציבור. זאגט מען אים רבי איד ווי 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 קומסטו דא אריין? ווי ביסטו א מחותן דא? ווער האט דיך געבעטן? דו גייסט יעצט ברענגען פון דיין קרבן, פשוט מחלל שבת זיין, און דו גייסט דא ברענגען א קרבן ציבור? ווי, דו ביסט נישט טרוד בכלל, דו האסט בכלל נישט קיין געשעפט דא. וועגן דעם, ביי אזא פאל זאג איך, רבי איד, האסט געטון אזא זאך, האסט מחלל שבת געווען, דו האסט טאקע געטון א מצוה, אבער דו ביסט נישט קיין מחותן דא, דאס הייסט נישט קיין טרוד, דו ביסט נישט געווען עוסק דא אין א מצוה, וועגן דעם זאלסטו וויסן, ביסט א שוגג דארפסטו ברענגען א חטאת. מה שאין כן ביי די מילה, דא איז דא א קינד וואס מען מוז מל'ן, נאר וואס האט ער גענומען די פאלשע קינד, אבער דאס הייסט נאך אלץ ער איז טרוד במצוה, ער האט א חלק, האט א שייכות דא צו די מצוה. דו האסט א שייכות, האסט א חלק, און איך פארשטיי פארוואס דו האסט געמאכט דיין טעות, אויב אזוי זאג איך דו ביסט טרוד בדבר מצוה, און פאר דעם האלט רבי יהושע אז דו ביסט פטור פון ברענגען א חטאת. פרעגט די גמרא ווייטער, אי הכי אויב אזוי, רבי מאיר אומר, האבן מיר געהאט שיטת רבי מאיר, וואס ער האט געזאגט ער איז נאך מער מיקל און ער זאגט אזוי, אף השוחט לשם אמירת ציבור פטור. אז וואס, רבי מאיר געזאגט אז אפילו איינער וואס קומט און ער זאגט איך ברענג מיין שלמים אלס קרבן ציבור, זאג איך דיר זאלסטו וויסן ביסטו פטור, אפילו וואס רבי יהושע געזאגט ניין אויף אזא פאל ביסטו חייב, זאגט רבי מאיר ניין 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 ניין, אפילו ווען דו האסט גענומען דיין שלמים און דו האסט עס געוואלט ברענגען א קרבן ציבור, און אף על גב דקדם ושחטינהו לאמירת ציבור ברישא, און אפילו ווען מען האט שוין געהאט גע'שחט'ן דא דעם קרבן ציבור פאר דער איד איז אנגעקומען, דאס הייסט נישט דא געווען קיין שום טירדה, קומט אויס אז רבי מאיר האלט. אין אזא פאל נאך אלץ ביסטו פטור פון ברענגען א חטאת, און דאס הייסט אויך א טרוד בדבר מצוה, ווייל דו האסט געוואלט טון א מצוה, דו ביסט אנגעקומען צו מאכן דא א מצוה, דו האסט געטון א מצוה, נאך אלץ הייסט עס טאקע אז דו ביסט דא עפעס א מאן דאמר און וועגן דעם ביסטו פטור. פרעגט די גמרא קען דאס דען זיין? איז דאס טאקע אמת? והתניא אונז האבן געלערנט רב חייא, רב חייא האט געזאגט אמר רב מאיר בשם רב מאיר, לא נחלקו רבי אליעזר ורבי יהושע, די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע דא לגבי די בעיבי איז געווען נישט אזוי ווי אונז האבן געלערנט ביז יעצט, נאר וואס על שהיו לו שתי תינוקות, מען האט געהאט דא צוויי בעיביס, אחד למול ערב שבת ואחד למול בשבת, איינס פון בעיבי וואס מען האט געדארפט מאכן די מילה אויף פרייטאג און איינס וואס מען האט געדארפט מאכן אויף שבת, ושכח ומל את של ערב שבת בשבת, און מען האט גענומען דעם בעיבי פון ערב שבת און מען האט עס געמל'עט אויף שבת, דחייב, דא האט יעדער איינער האלטן אז דו ביסט חייב. פארוואס ווייל מען רעדט דא אין א פאל אז מען האט ערשט גענומען די שבת'דיגע בעיבי וואס האט טאקע געדארפט האבן היינט דעם ברית און מען האט עס געמל'עט, נאכדעם האסטו גענומען דיין פרייטאג בעיבי און האסט עס אויך געמל'עט, אויף דעם זאג איך רבי איד דו ביסט חייב חטאת, דו האסט עובר געווען א איסור, ביסטו חייב חטאת. אבער על מה נחלקו, ווען איז יא דא מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע, דאס איז דווקא על שהיו לו שתי תינוקות, ער געהאט צוויי בעיביס, אחד למול אחר שבת ואחד למול בשבת, איינס האט מען געדארפט מל'ען אויף שבת און איינס זונטאג, ושכח ומל את של אחר שבת בשבת, און יעצט וואס האט ער געטון איז, ומל את של אחר שבת בשבת, די בעיבי וואס דארף האבן די ברית ערשט זונטאג, ער דארף האבן ערשט זונטאג די ברית, אים האב איך געמל'עט היינט אויף שבת. אויף דעם איז דא די מחלוקת צווישן רבי אליעזר.